Халӑх туслӑхӗнче пӗрлӗх. Паян Чӑваш Енри наципе культура тата тӗн пӗрлешӗвӗсен канашӗн пайташӗсем иртнӗ ҫулхи ӗҫе-хӗле пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре 22 наципе культура тата 325 тӗн пӗрлӗхӗ ӗҫлет. Ҫурри ытла православи тӗнне ӗненекенсене пӗрлештерет. Улттӑмӗш пайӗ ислам тӗнӗпе пурӑнакансене. Чӑваш, ҫармӑс, тутар, мӑкшӑ, грузин, еврей, нимӗҫсен пӗрлешӗвӗсем тахҫанах тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Узбексен культура центрӗ вунӑ ҫул Чӑваш Енре Вӑтам Ази ҫӗршывӗнчен килнӗ халӑх йӑли-йӗркине упрама пулӑшать. Пӗлтӗр вара вӗсем наци автономине йӗркеленӗ. Пӗрлешӳре 300 ытла ҫын. Иртнӗ ҫул республикӑра виҫӗ тӗн пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Чи пӗлтерӗшли вара Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хирӗҫни-вӑрҫни е экстремизмла ӗҫсем туни пулман, палӑртрӗҫ наципе культура тата тӗн пӗрлешӗвӗсен канашӗн ларӑвӗнче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Денис Ноздрюхин.